Twnang salo Khowai Hangkor Tulasikok RD block bai khopjak Poschim Rajnagar ADC village amchaio Tipra Mothani adong rokni bwkhaktwi amchaini lukurokno rignai gunda tei khwtwng bakjakha. Aboni logi logi dophani lukurokni hamkraini bagwi Tipra Motha samung tangwi tongmani kokrokno twibo koklam panda songchajakha. Pandao manjakha Zonal Vice Chairman Khogesh Debbarma, Achukphang Okra Surya Debbarma tei District Member Molen Debbarma, Ramnagar Sub Zonal Chairman Subhas Debbarma tei Banabir Debbarma, 26 Asrambari TWF ni Block Secretary Miturani Debbarma no khobwi tongpaikha kubuni adongrokbo. Chini Tripura hasteo chini ha wngwi tongwibo chwng buini bwsa bai satokjak, buini sasono chwng kwlaijak, bui bai buini odino chwng kwlai tongmani nangkha tabuk tei bukhuk song. Aboni bagwi tini chini Tripura hasteni tabukni bubagra chini Maharaja o Tiprasa rokno bahai khe o Tripura bini o chini o Tripura hao boni tongthaino kwrak khe swnam kwlang thanai. Abono uansugwi tini bo soyong chini bwskango bachai phaikha. Thansani mari, thansa wngnani bagwi jotto Tiprasa rokno ahban khlaiwi tini choba khlainani bagwi, yapri baksa wngnani bagwi tini kobo. Abo tei bukhuk song. Chwng nukha o Tripura hao 184 jona raja chai thangmani yagulo tabuk chwng chini ha kwmakha, chini tongthai kwmakha, kwbangma chini bebakno culture, bebakno sanskriti rok kwmai thangmani tabuk tei bukhuk song. Abono teisa uddar khlainai chwng, obono uddar khlainani bagwi, chini Tiprasa rokno mwthangnani bagwi, o Tripura hasteo kwbangma rajnitik bodolno achai thangmani chwng nugo. Phiyaba chwng nukha, o rajnitik bodolrok achai phano Tiprasani, Tiprasano mwthangnani bagwi tini chini Tiprasa dophano o Tripura rajyo o boni tongthai swnamnai, swnam kwrwngnani bagwi bumung rwui kwbangma borok chini bwskango phaiwi vote bwchai thangwi tabuk tei bosor. Bono mungsa khlailai manliya Tiprasa rokni bagwi. Tini bubagrano chwngno mwthangnani bagwi tini chini bwskango bachajak. Bubagra tini chini Tripura rajyo simiya, Bharat borsho o simiya, sara biswo no tini chini jatni kok sawi tongmani chwng nugo. Tini koyekdin swkang London o porjonto chini bubagra bini jatni kok sanani bagwi, bini raj poribarni kok no sanani bagwi tini aro ringjago takhuk tei bukhuk song. Chwng nugo YouTube rokni bisingtwi tini London o porjonto chini bubagra thangwi chini kokno sai tongwi. Tini Delhi o parliament o khobor manjak. Delhi parliament o bo tini chini jatni bagwi, chini jatno mwthangnani bagwi aro bo khobor mani aro bo bason ni thinani chwng nugo takhuk tei bukhuk song. O parliament o kwbangma borok tongo, bini bason no hamjagwi kwbangma borok no aro yapha khorok nainani chwng nugo. Bo chini Tiprani kokno simi saliya ah jagao. Sara Bharat borshoni chini North East ni kokno tini North East ni borok rokni kokno sawi khnari phai takhuk tei bukhuk song. Tini 2023 nirbachon no twiwi kwbangma dol rok chini Tipra Mothani borok rokno oroi poroi khlainani bagwi kwbangma sorojontro chaloknani nai tongo takhuk tei bukhuk song. Chwng nukha tabuk ADC hasteni jara EM tongnai rokno lokho lokho rang chaiwi samung PWD ni samungni rang chawi, bini yago rang chawi tongo hwnwi tini prochar khai tongo potrika ni madhyome takhuk tei bukhuk song. Obo kunu kok ya, abo chini borok rokno oroi poroi khlainani bagwi chwng thansa khai tongmani, o thansano swbainani bagwi se o potrika rok ahai kok sai tongo.